Kusip ko na. Aceh kandung si Reno Ali mandanga Aceh nan mahimbau tasiro darah di dado kumantar sampai ke tulang dulu sadalu patandian Jauh ah. aku kosabat karanonyo mangkonyo badan dek bahimbau de Aceh tolong tarangkan nak tantu diambu manikiri dia kan ruang bujang talamai mangkonyo aja kakak imbau sababnya aja kakak panggil adia disuruh kadi sarayo menjapui urang nan surang nantun sadang baman juang di halaman maliwe urang main si parago Si Parago. japui adia japui tabau usahanya malengah lain itu umanai adia pasti pulang maaf bagi adia Oh, yang orangnya pernah 6 tuh? Ya. Rai pernah saya tahu. Batigo sebelah situ, tigo situ. Ya. Aceh kandung si Reno Ali Matawan. mandanga kato dari Aceh itu nak kato sabananyo lima nandari pato itu danga di Aceh ambo katokan Oh, iya. ujui satu paham sarikai panggana kok naik kata dono manantang raja itu hati Kile tamin ala kamungko, kile baliong ala kakaki, alun bakile labakalam, bulan dan tangko, 30. Bulan cie ya. 30 hari ya. Oh, 30 hari. Alun dilie lah dimakan, rasulah tibo ke dalam tubuh, asal lainnya kanan bayi, manantilah aja takutiko, salamai bajalan hanya lain. elok bajalan kini-kini jantaralai jatalambe tamantarwari alun kini Sudah bangun bola. Manolah sultan nan baru datang atau orang muda nan baru tiba dari lalu duduklah baak lah duduk sagilo tagak ampun nak jarang kaji katokan dia kandung badan diambu mana ngajak nan maimbau tasiru darah di dado Kamai itu nih. kumantar sampai ke tulang dulu segala persandian de adik barilah tarang nak pantu diambu mamistiri kurang maalun pakai adik oh sultan nan baru datang atau orang muda nan baru tiba sahabatnya sultan ambo imbau mangko orang muda ambo panggil dan ada orang muda ambo katakan ambo tasuruh kasarayo iyo di Aceh kandung ambo nan balamu si Reno Ali Sekolah dulu. Ajar hilang ini itu. Menjapui sultan dan baru datang japui sultan japui tabau indah mulia manggil yang lain ba itu umanai ambo pati ba ambalape adik sultan Jatuh itu. dia kandung badan diambu kalau ba itu katua dia itulah katu sebenarnya
asa yang katu tabajawang, asa yang ngayuang tapasambui. Dahululah dia agak palangka, ambo mai yang di belakang. Kape kamay na. Capek asutan mengengak juga kepada kantek jalan. Gimana mah ya buat cek mengengak dan jalan. Capek lah. Ambo lo kan jalan itu apa? Rumahnya dah ada badak. Tadi mau diselenggarakan kan. Begini ada kanal. Mulai terdai je deh lu. Nyala siko ke kina tu. Lah. Aku banda tadi setengah. Ya. Ada pampangan dan wali. Ya terus nama sana. Nanti lah. Ambo tu kan sudah nanti nangadang sultan sambo nanti. Nên cái này nó chơi này rồi. Đây là đặt đây đi viên cái tan. Cái tép tép là Lanya. nó cầm lên con. Alhamdulillah mình buat chị ai. Ajak kandung sireno andi nan bayi nai bayi tam kuku malante kata pak tangan. Oh ajak singkoan pintu salamai barambun di halaman. Jam berapa ko? Ada jaringan enggak? Enggak. Nan disuruh pulang Tagalog.